Julley, bini nga BJP State Vice President Headquarters, yang nga nge Thopa Ngilza Hashur, bini State Media Secretary, yang Thinley Chumik, bini State Yuva Morcha Joint Secretary, bini nga jat sangkui chok na tangpo ta bini Muslim machono changmala bini Eid Mubarak tangyampo bini nga tang i gosuk chin. Bini kazuk mimang sangma khenken panok. Bini ngethup chirang May 1st tarika MP skumduni jotchek salete nanga tene Sindhu Darshan daksa nga tang talus teachers chanpo postpone ya cancel choskan po nga tang May 1 tarika jusin bin. Tene tena nang drill se nga tang Ladakh si mimang sangme nanga ngethup tene dang diring na jiksnang chu nang tezuk mangpek duldupin. Teo tene clear choches la nga jang iji dunla jalin. Tene tangpota tene Sindhu Darshan po tukche no gomarang tene ding sanglo ngisur sange nganla. Ka thupstan kau Congress CEC chula tene lena chakla jat pe tusi ka nga tang i Sindhu Darshan po gujuk jat khanin bin. Tene ngethuprang dang pelang na Congress Party uni shayad konga patamet pen nang kujuk chen nang i BJP sukhan choksi hesap ji ka tene jalta saldupin. Tene kao skonma Congress Party kurang tene CEC ka le tane i kujuk songkhan in bin. Tewa tene ngethuprang Indraj ji kong tene pattern i Sindhu Darshan i jukjin bin. Konga sang tene jotcha sale tene i nanga i Sindhu Darshan teachers man jukhan po tene konga sang salin bin. In nang, tene Congress Party chok na ju nang tene dang mithun pes deng unis. Tene mimang sina ma jiksnang mangpek school ches si sondu churupin. Kau tene yang Kumbh Mela un nang dur se, mimang se Ladakh si, mimang sina ma healing mangpek kyongches. I nadnya so chikta jiksin yotinok. Nispa te ka yang ma uya mangpek spel se tene jiksnang school ches si sondu churupin. Nga je tewa bilkul i kyonjot chat te bilkul i junba no. Tene te sangsngan la khong khorang uni jotjen, tena press conference pina moldupin. Tene ki iu cancel chos in molkan po khorang uni jurupin. Skiot pache tene dembarang tezuk jotchang sal magos kau tene izuk nadnyam sina mimang sangma jiksnang na yo teno yang te kas nan ma me bar bika shing zer bazuk. Nga tang ika cha magos. Te in min. Inna jua salpo ju se nga tang ika juit na. Tene Sindhu Darshan Committee nanga Ladakh si nga tang LB yo tenok, LG yo tenok, MP yo tenok, CEC yo tenok, ma i nanga committee ma chenmek yo tenok, khong changmi thakchat mane na tene iu dukchia chos tangche si mane met panok, skiot pachi tene, i na changmi khaknok tene, kagale doksa LB president juk yo tenok, tene khong chok gun la chi iu padam met kya ga ju chesin. Skiot pachi tene i juk changma nga tang stanga na borse, tene khong i thakchate iu mimang da srip jiksnang school ches martok, tene i ka yang chi tong chik chang dukdas bingche sina duk chik chang miruk ju sengete ju chezin. Skiot tel tingna tene khong tewang jurupin, tourism secretaries tene i ka jochek sal dukpin ya press conference ya meeting chi boduk ju dukpin. Kazuk tene ko tourist secretary in pana, khong ken na kazuk sirkek te sap che chos in che duk jurupin. In ro ko kazuk chi in nang tene thakchat nenchas nga tang changma committee yo tenok tena thakchat neni martok yu chi che simet panok. Skiot pachi nge duse tena jin, tene in nang nga tang kagale chok sun juk se tene LB chok, LG chok, CEC, MP changma juk se nga tang ika thakchat nenche zenok. Te chang mimang sena jiksnang school che si martok yang chang ika nga samena dok dok nga tang ika duk si chang met panok. Samse te mimang da juain tene i chok we nanga skiot magos, tene gizuk chi che chang manok. Yang muni nanga tene Kumbh Mela nanga stong ching nar gap ge nga tang phela song sok mangpo jun tezuk mangpek joja saldukmin te changma yang state de anok nga tang na ika chang lena dena iu nika met panok skiot pachik iu starpo jo nga tang iu mimang la khen go se khakchan dukpin. Nispa tene khong yang vaccine isko la mangpo jurukpin. Tangpo ta tene dembar nga tang vaccine po ya covid ti daksa nga tang ratin ken la yot khan dun la yot khan variant changma thue che ju chezin khong tene kazuk chakla si nga tang jatin yot ika chan nima chai police indo doctor indo nurse indo changma sning takpana thukje che ju chezin kazuk nga tang ma go chotpun ngembo nga tang ika las jatin yot inok. Inna jua use tang na daksa ngati la covid ti tene vaccine ngati la ika Ladakh sina ryanang lakchik nang stong sik jo chinga tang ika yot inok. In nang tene te changma jak chik che khong hapte gina gangpo atang stong ག་ཟུག་དེ་དུ་དེ་མོ་ཤང་འབྲུ་སེ་ང་ཏང་ཁྱོངས་སྟངས་ཅེས་སོགས་ཤིག་ཏུ་མེད་པ་ནོག། ཚང་མ་མཁྱེན་མཁྱེན་པ་ནོག། ཨི་ཟུ་མོ་ཁོ་རང་སོ་མེག་ཏུག་ཅིག་སོང་པ་ཅིག་དེ་ནས་ང་ཏང་ཏུ་ཀུ་ལེ་ག་ཚིར་ཁེ་ཡི་ཀ་མ་ནི་ང་ཏང་སལ་ཉན་ཅེས་མེད་པ་ནོག། ཡིན་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཙམ་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག་ཞུ་ན་དེ་ནི་ལག་1,10,000 ཟོ་ཅིག་ང་ཏང་ཨི་ཀ་ཡོད་དེ་ནོག། ཡིན་ན་དེ་ཞག་གཅིག་ཅིག་ང་ཏང་བཏང་ཉན་ཅེས་མེད་པ་ནོག། ཅི་ཞུ་ན་དེ་ཀ་ང་ཏང་ཧོ་སི་པི་ཊལ་ཅིག་ག་ང་ཏང་ཚང་མ་གཟིགས་ཟིན་ནོག། དེ་ནས་ཧོ་སི་པི་ཊལ་ཅིག་ག་སྐྱོད་ན་དེ་ཀ་གོ་མ་རེ་ཇི་སི་ཊྲེ་ཤན་ཅོ་དགོས་ས་ནོག། དེ་སྟིང་ན་མི་ 10 འཛོམས་དགོས་ས་ནོག། དེ་ཀ་ཝེཊ་ཅོ་སེ་གན་ཊ་ཕེད་རེ་གན་ཊ་རེ་བཞུགས་དགོས་ས་ནོག། དུག་སོང་པ་ཅིག་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཚིར་ཁེ་གི་ནང་བཞིན་མ་ནས་དུག་ཅེ་ཞག་གཅིག་ཅེ་དུག་ཅེ་བཏང་ཉན་ཅེས་ཤིག་མེད་པ་ནོག། སྐྱོད་པ་ཅིག་དེ་ནས་ང་ཏང་ཨི་ཌེབ་གསུམ་པ་བཞི་པ་ང་ཏང་འགྲུལ་ཡིན་ནོག། གོ་མ་ང་ཏང་ལོ་ 45 ན་གྱེན་ལ་སལ་མཁན་ཚང་མ་དེ་ནས་ཏག་རི་བན་ང་བསམ་མེད་ན་རྒན་པ་ཚང་མ་སལ་མཁན་ཚང་མ་ན་བརྒྱ་བརྒྱབ་ན་ 85 ཚུགས་པ་ང་ཏང་མི་མང་ལ་ཐེམ་ཀོ་བིད་ཨི་ཝེག་སིན་ཐེམ་ས་རེ་ནོག། དེ་སྟིང་ན་དེ་ནས་ལོ་ 45 ན་གྱེན་ལ་ང་ཏང་དེ་ཐེམ་སེ་ནོག། དེ་ནས་དེ་སྟིང་ན་ཡང་ང་ཏང་ཅིག་ཅིག་ཡོང་སྐྱག། དེ་ནས་དེ་ནང་ལོ་ 18 ན་གྱེན་ལ་ང་ཏང་ཧྲུལ་ཡིན་ཨི་སྨན་པོ་ཝེག་སིན་པོ་ཅོན་ཞུ་སྐྱག། ཡིན་ནང་དེ་ནས་ཡང་སྐྱར་ང་ཏང་ UT ལེ་ཝེལ་ཀ་ང་ཏང་ཨི་ཀ་ལེ་ཀ་མི་ཊིང་སོང་སྐྱག། ཀ་ནང་དེ་ནས་ཡང་མདུན་ལ་བིང་མཁན་ག་ཟུག་སྔན་མ་ང་ཏང་མི་རྒན་པ་ལ་ང་ཏང་ཝེག་སིན་སལ་ཙ་ནང་སྔན་མ་ཌོག་ཊར་ཀོ་བིད་ཝེ་རི་ཡན་ཀུན་ལ་སྔན་ལ་སལ་སྐྱག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་དག་སང་དེ་ནས་ང་ཏང་ཡང་ཀོ་བིད་ཝེ་རི་ཡན་ན་ག་ཟུག་ལོ་ 18 ནང་གྱེན་ལ་ཡོད་མཁན་ཚང་མ་ང་ཏང་ཨི་ཝེག་སིན་པོ་སྔན་ལ་སལ་ཡིན་ནོག། ཨི་ཏ་རིག་ 15 ནང་གྱེན་ལ་དེ་ནས་ཚང་མ་སལ་ཅེས་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་ཁོང་ང་སྔན་ལ་ཅི་ཡ་སལ་ཡིན་ནོག་ཞུ་ན་ཇེ་སེ་དཔེ་ལ་ང་ན་ང་ཏང་དེ་ནས་ཆུ་ཁྱེར་མཁན་ནི་ཊེང་ཀར་ཌེ་ཝར་ཞིག་ཡིན་ན་ཁོ་ཨ་སྔན་ལ་བཏང་དགོས་ཤེས་དེ་ཕྱ་ཁག་ཅན་ནོག། མ་ན་ཁོ་མོ་ལ་ཚང་མའི་ནང་ཆུ་ཁྱེར་པ་ཁོ་ཨ་ཡོང་བ་ན་ཁོ་མོ་ལ་ཚང་མའི་ནང་སྤེལ་ཅེས་ཡིན་ནོག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཨི་ལེག་ཊི་ཤན་ཅིག་ཡིན་འགྲོ་དེ་ཟུག་སུ་ཡིན་ན་དེ་ཟུག་ཚང་མ་དེ་ནས་སྔན་ལ་བཏང་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཡོད་དེ་ནོག། ཚིར་ཀ་ནང་བཞིན་ང་ཏང་ཅོན་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ནས་མགྱོགས་པར་ང་ཏང་དེ་ནས་ཏ་རིག་ 15 ན་གྱེན་ལ་དེ་ནས་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་མི་ཚང་མ་རེ་ཇི་སི་ཊྲེ་ཤན་ཀ་འོང་ནས་ང་ཏང་དག་ས་ཀོ་ཝིན་ཨེ་པི་ཀ་ང་ཏང་རེ་ཇི་སི་ཊྲེ་ཤན་ཆེན་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ན་ཚིར་ཀ་ནང་བཞིན་ང་ཏང་ཚང་མ་ཚིར་ཚིར་ཚིར་ལ་སལ་ཅེས་ཡིན་ནོག། སྐྱོད་པ་ཅིག་དེ་ཡིན་ནོག། ཡང་དེ་ནས་དག་ས་ང་ཏང་ཌོག་ཊར་ཡིན་འགྲོ་ཅའི་ང་ཏི་ཧོ་སི་པི་ཊལ་གུན་ཡིན་འགྲོ་ཡང་གུན་ལ་སྤེལ་སེ་ཡང་རྒྱལ་ཁབ་གུན་ལ་སྤེལ་སེ་ང་ཏི་ནང་མ་ཨི་ཚིན་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་ས་མ་ནག། ཅི་ཡ་ཞུ་ན་དེ་ནས་ཨོག་སི་ཇན་ནི་ཀ་མི་ཅང་མེད་པ་ནོག། ཧོ་སི་པི་ཊལ་གུན་ནི་བེཌ་ནི་ཀ་མི་མེད་པ་ནོག། ཧོ་སི་པི་ཊལ་གཅིག་མན་གཉིས་གསུམ་ང་ཏང་ཅོས་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་མེན་པ་དེ་ནས་ཕི་ལོག་ན་ཡོང་མཁན་ནི་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ན་ནིང་གི་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ད་ལོ་རྐྱང་སེ་ཁང་པ་ཆ་མ་བཅུག་པ་དེ་ནས་ཧོ་ཊེལ་ང་ཏང་ཅོས་སེ་དེ་ན་དོན་ཏང་གྲ་སྒྲིག་ཅོས་སེ་བེཌ་གྲ་སྒྲིག་ཅོས་སེ་ཨི་ཚིན་པོ་ན་མཉམ་པོ་ང་ཏང་དེ་ཚང་མའི་ཀ་ཕྱག་ལས་མཛད་དེ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་སྐྱོད་པ་ཅིག་དེ་ཚང་མ་ཀ་ཡང་འཇིགས་སྣང་སྐུལ་ཅེས་ཤིག་མ་གཏོགས་དེ་ནས་དུག་ཅིག་ཅང་མ་ནོག། ངས་མ་སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡོད། དེ་ཨི་ཀོ་བིད་ཀྱི་ནང་དེ་ཝེ་རི་ཡར་ཚང་མ་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ CEC MP ཚང་མ་དེ་ནས་ཨི་ཟུག་ཝེག་སིན་མགྱོགས་པ་ནས་ཁྱོངས་སེ་ང་ཏང་ཚང་མ་ཐོབ་བཅུག་ཅེས་སི་བརྩོན་འགྲུས་མཛད་ཅེས་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡིན། སྐྱོད་པ་ཅིག་དེ་ནང་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཚང་མ་པ་ཏ་ནོག། ཁ་ཅིག་དེ་ནས་ཨོ་ཕི་སི་ནང་བཞུགས་སེ་དེ་ན་ཟུ་བ་ང་ཏང་པྲེས་ཀོན་ཕ་རེན་སི་རེ་སལ་ཡིན་ཅིག། ང་བསམ་མེད་ན་ཁོ་རང་སྔོན་ལ་པ་ཏ་མེད་པ་ཨི་ཟུ་བ་བརྗོད་བྱ་རེ་སལ་ལ་ནོག། ཡིན་ན་ང་ཞེ་དེ་ནས་ཀོ་བིད་ཀེ་ཡར་ཡུ་ནིཊ་རེ་ཀ་ན་ང་ཞེ་ཡུལ་ཡུལ་ཡུལ་ལ་སོང་སེ་ཕྱག་ལས་མཛད་དེ་ནོག། ཚང་མ་མཁྱེན་མཁྱེན་པ་ནོག། ཚང་མ་གཟིགས་ཟིན་ནོག། ཀ་ཀ་ཝེག་སིན་སལ་ལེ་དེ་ཀ་ང་ཞེ་དོན་ཏང་ངི་གསོལ་ཇའི་ཐག་རིང་ན་སྐྱོད་མཁན་ཚང་མ་ག་རི་སིང་གེ་ལ་ལོག་སོགས་གུན་ན་བཱས་དེ་ཚང་མ་བཏང་སེ་ང་ཏང་དེ་ནས་ཝེག་སིན་སེན་ཊར་ཚུགས་པ་སླེབས་ཅེས་སི་ང་ཏང་ཞབས་ཏོག་ཞུན་ཡོད་དེ་ནོག། སྐྱོད་པ་དེ་ཚང་མ་དེ་ནས་ང་ཞེ་ཕེ་ལི་ཀ་བིང་སེ་གོ་རོ་ནི་ཀ་སོང་སེ་དེ་ནས་ཨི་ཙོགས་ཚང་མའི་ཀ་ཕྱག་ལས་མཛད་དེ་ཡོད་དེ་ནོག། ཡང་ཁ་ཅིག་དེ་ནས་ཨོ་ཕི་སི་ན་བཞུགས་སེ་ཨོ་ཟུ་བ་ཝེ་ཡ་སྤེལ་ལིན་འདུག་ཅེས་འཇིགས་སྣང་སྤེལ་ལིན་འདུག་ཅེས་མ་གཏོགས་མེད་པ་ནོག། སྐྱོད་པ་ཅིག་དེ་ནས་ང་ཞེ་ཀོ་བིད་ཀྱི་དག་ས་ཨི་ཊིམ་བདེན་པ་རང་དེ་ནས་མ་ཡུལ་ཡུལ་ཡུལ་ཐག་རིང་ན་ཐག་རིང་ཚུགས་པ་སོང་སེ་དེ་ནས་ང་ཞེ་ཨི་ཀ་ཞབས་ཕྱི་ཞུན་ཡོད། དེ་ཕི་ཡ་ཡང་སྐྱར་ལ་དྭགས་སི་མི་མང་ཚང་མ་དེ་ན་ཞུ་བ་ཡིན། དེ་ནས་ཨི་ཟུག་ཨི་ནང་སྐྱོད་དེ་འཇིགས་སྣང་འཇིགས་མ་དགོས། ཨི་འཚབ་མ་དགོས། ཨི་ཟུག་ཚང་མའི་ཀ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ནང་གཟིགས་མཁན་ཡོད་དེ་ནོག། ལྟ་མཁན་ཡོད་དེ་ནོག། མི་མཁས་པ་ MP CEC དེ་ནས་ LG MP ཚང་ཀ་ག་ལེ་ཙོགས་ཚང་མ་ང་ཏང་ཡོད་དེ་ནོག། སྐྱོད་པ་ཅིག་དེ་ཟུག་ཚང་མ་ཀ་བཞུགས་སེ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ཟུག་ཚང་མ་ང་ཏང་ལྟ་མཁན་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ཨི་ཟུག་ཝེ་ནང་སྐྱོད་ཅེས་སི་ཅང་དོན་དག་ཅིག་མེད་པ་ནོག། ཨི་སི་རིབ་དེ་ནས་ཝེ་ཡ་སྤེལ་ཅེས་ཤིག་མ་གཏོགས་ཡང་ཅང་མེད་པ་ནོག། ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ནས་ཀ་ཕུན་ཚོགས་ལེ་མོལ་ལེ་ནང་བཞིན་ངས་ཚ་པིག་ཨེཌ་ཨོན་ཅོ་ནི་ཡ་ལེ། དང་དེ་རིང་ཡ་ཡུཐ་ཨིན་འགྲོ་ཚང་མ་ཨིན་འགྲོ་ད་ལོག་ཌའུན་ཁ་ཅིག་ནང་མང་ཆེ་ད་ཚང་མ་སོ་ཤལ་མི་ཌི་ཡ་ཀ་འགྲོགས་ཤེས་ཨེག་ཊིབ་ཞུ་ས་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། དག་ས་རི་སེན་ལི་ཀོང་རེས་སི་ཌིས་ཊིག་པྲེ་སི་ཌེནཊ་ཀ་ལེ་པྲེས་རི་ལིས་ཤིག་ས་དེ་པྲེས་ཀོན་ཕ་རེན་སི་ཤིག་ས་འདུག་ཧ་ལ་ལེ། ཀ་ན་ཁོ་ནས་དེ་ཟུག་རེ་མོལ་འདུག་པིན་གི་ང་ཏི་ཨིན་ཏ་ཨིན་ནོག་ཏན་ཏན་ཡ་ལེ། ཨི་ཟུག་སི་ཅུ་ཨེ་ཤན་ཞིག་ན་ཨི་ཟུག་པེན་ཌེ་མིག་ཞིག་ན་ང་ཏི་ཙམ་ཞིག་ཕེས་ཊི་ཝལ་ལ་དྭགས་སི་ན་རི་ལེ་ཊེཌ་ཡོད་འགྲོ། ཙམ་ཞིག་དོས་མོ་ཆེ་ཙོགས་ཅི་ཡོད་འགྲོ་ཙམ་མང་པོ་ད་ཡ་ཀེན་སེལ་སོང་སྟེ་ནོག་སོང་ཨ་ལེ། དེ་ནས་ཁོ་ནས་དེའོ་མོལ་འདུག་པིན། སི་ཊེཊ་མེནཊ་ཅིག་ཁོ་ནས་དེའོ་སལ་འདུག་པིན་གི་ Dang jik ezuk celebrate chokan sokse, ezuk Sendu festival gunang, ezuk ngatai patse sti goshes manok zirkan jik ya le. Tene nge oto kale nangai nang kyon yang mimang se nang kuang clear chon ya le. I ngati kaltes ka situation bo se yo te Ladakh se na i Sindhu Darshan festival bo sis pina i ngati 25th year se 25th times pulsis tanok ya le. Ka oke terang sip BJP time ka malsi anok ngan la Congress se government yo zenan phala sis tanok le. Even dakse time ka Sindhu Darshan festival lan chik sena Congress se time ka Sindhu Darshan festival bo lan ngis tiat kya le. Chik chik J&K government de khorang alak se tiat kya. Chik chik khorang Sindhu committee khorang one khorang alak se tiat kya le. Tene daksa yang ikane social media ka yang izuk uya mangko spel dua le ta iu khetarang ma dirty politics jura le rai politically gain ifia innocent public gun izu bungbu joste khone mind gun divert chen samna khone teo i Congress se honorable councillor juk de dua le Spanna Dorjee khone statement jik Facebook ka teo ang molte duk pen kau ma viral song duk mimang se nang ko ma confusion jang create churuk mimang na second thought jang khyong duk ya le ki i Indus River bo khetarang Sindhu i khetarang as a river jikchi alu shua met ngata izu holy river jikchi chua zuk chuat. Ta teo ngan ne phala ya le Congress se time ka ngata iu holy jik inok ya le ngata ibina no doubt ya le ngan ne phala ngata celebrate chuen yong ste nok. Ta i river bo ngati value jik tangna important jik tangna te be faida thato thama dukane mi gune livelihood nang yampo relate ang yute nok ya le. Ibena rang rozi roti daksa drul duk samte mimang smang pe izuk po kat chungya nama nok ya le. Sindhu festival chazana population mi tokses philong ne mangpo ya nok. Ka gune prefer cha nok Sindhu Bhavan la mi duk chalo guest houses ngondun ho homestay dun guest house ngondun. Khong chang myang ikane earning mangpo yote nok ya le. Ta ikane khone tizuk statement jik salna ki as a river jik rehne do ki holy river bunga ta izu consider macho zana ma baseless statement jik sal duk samara ya le. Tene yang nispa district president Congress yang te ong duk pen recent example mangpo sal duk pen ya le ta khone srif khone nangai na borin ki recent mela bo kheterang Uttar Pradesh la ma cha nok ya le Uttarakhand la song te nok ya le. Tene yang izuk ganda politics tisis po izuk situation jina ka bena already clarification sal te no i decision bo kheterang ngala 1st May nen sar te nok ya le ta mimang sena thesum doubts Shro chi fia chikes tung sana, i justify duk che zena ketang Secretary Tourism nang ne statement jik release shik song pasang ya le. Khone khorang one protocol hisab se khone release shik choste no, but te matlab teo man pin ki kau shik situation jik in nang ngati Sindhu festival bo irwa siche in zete ka be justification bo ketang clarification ngati honorable MP very next day ngatok ne Facebook ka khone ma jipsal nyam popo shik sal tut pin ya le. Phir bhi mimang se nangko exam clarification yongche sesting nang opposition parties gune mi guna yang mane mind bo divert chen samte galat galat uyas belna tene ma galat nok samara hele. Daksa tai Sindhu Darshan festival ke ngina special. Ta iu Congress nang BJP ngiske shit chi chuksa kolte man ache dena ngun langa ta Sindhu Darshan festival bo start choskia Congress time ka. Tel tingna tiola ngata shit yong se singge khabab zirkane festival cho Sindhu Darshan alak cho. Ta daksa i time ka ngijan ska inna Congress indo ya BJP indo inne ka press conference ya ang cho mana. Ta point ko ya kale tio ma nok ya le ki Congress is to BJP ta justification bo sif tio khyong ste nok ya le khone te statement jik mamul sale dang jik sikane Sindhu festival bo kheterang marsi nang jik te nok dang jik sikan jik ma nok pale ta tio nge khone remind chosten iu ngan ne phala sikan jik nok dakse situation ne nang ko ngati honorable MP le ya le izam shik take up jik ka yo te nok izuk situation na ngati milse misi zete ya le jab tak situation bo normal michate te chupe ngati milsi ek tarah se cancel chok shang inok lekin che inok zena postpone ka date jikhone mane masala no without date postpone matlab ek tarah se wo cancellation hi hai but it's not a clear statement from their end. Io te kangi chin sama lagal. Daksa ngaje i Sindhu Darshan bo kone Congress e press conference chik chos tok zete ngaje te reply tang ste man yale. Daksa ngatang izuk nazluk chikanok daksa ngata ngati Ladakh gangpo gyagar gangpe nangko ngata COVID e mane changma depression ji nang song no miun hala te ka yang ngata ngati society rang te nangko keo shik choche shuruki Sindhu Darshan siches duk halale. Asli ngaje i izu ka mane press release tangche sang mepin agar i ngata normal situation jika ipin halale. Daksa tus pokhora ngatang exam kaspo jina dule ne no ngata COVID warriors kun sanni met pa last ni no including media pa sangma. Yang tena khona last met pa yang ngata ungli choche ji yongste ngata Sindhu Darshan jaste ngata COVID case bade chache no ye wo phalana jo baseless allegation jino halale. Tio nga je salpo chochese pia diri nga je press conference borten, asli main bo nga je ina izuk tuskakspe nangkua, yang mibuni nangkua, ngata public nangkua, jiksnang jikske michupchesen pia nga je press conference bo tang.